กิเลสมาร มารนี่ก็เป็นตัวขัดขวาง ไม่ให้เราทำความดีบางที ถ้าไม่เคยทำนี่ก็อาจจะตื่นยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเคยชินแล้วก็ตื่นง่าย ถึงเวลาก็ตื่นนะ ถือว่ามาฝึก ญาติโยมมาฝึก ในช่วง 3 วัน 3 คืน ตักตวงเอาบุญกุศล ถึงจะน้อย เวลาจะน้อย แต่ถ้าเราทำเต็มที่ เราก็ได้เต็มที่ อีกสองท่านนะ กำลังเดินทางมา เดี๋ยวก็ไปที่กุฏิหลวงพ่อ วันนี้ก็ ทีนี้ก็โชคดี เห็นพระอาจารย์ท่านบอกว่าจะมีเด็กนะ มาบวชเป็นสามเณรถึง 10 คนด้วยกัน ตอนนี้บวชก่อนแล้วสองคนนะ Sayana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni aṭṭha sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni aṭṭha sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni aṭṭha sikkhāpadāni samādiyāmi. Bajjagā. Tatiyampi mayaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāma. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyāma. Mayaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ mayaṃ bhante pabbajjaṃ yācāma. Imāni kāsāyāni vatthāni gahetvā pabbājetha no bhante anukampaṃ upādāya. Dutiyampi mayaṃ bhante pabbajjaṃ yācāma. Imāni kāsāyāni vatthāni gahetvā pabbājetha no bhante anukampaṃ upādāya. Tatiyampi mayaṃ bhante pabbajjaṃ yācāma. Imāni kāsāyāni vatthāni gahetvā pabbājetha no bhante anukampaṃ upādāya.